ទៀតម៉ោងទី4ណាម៉ោងទី4ហើយចប់នៅម៉ោងនេះកូនកូនអាចសម្រាប់បានប៉ុន្តែបងប្អូនត្រូវវិញមកជួបគ្រូវិញនៅក្រោយអាហារថ្ងៃត្រង់វេលាម៉ោង1យើងជួបគ្នានៅក្នុងមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរបន្តទៀតប៉ុន្តែនៅក្នុងម៉ោងនេះយើងនឹងរៀនមេរៀនវិធីចែកដដែលប៉ុន្តែគឺវិធីចែកមានសំសំណងអញ្ចឹងកូនកូនបានសិក្សារួចមកហើយពីវិធីចែកដែលមានលេខ2ខ្ទង់និង1ខ្ទង់ហើយគ្មានសំសំណងពាក្យថាគ្មានសំណងបានន័យថាបងប្អូនចែកហើយគឺសំណងថាយើងស្មើណាចាស្មើនឹង0កាលណាស្មើនឹង0បានន័យថាវិធីចែកនេះគ្មានសំសំណងប៉ុន្តែនៅក្នុងម៉ោងនេះយើងនឹងរៀនពីវិធីចែកដដែលប៉ុន្តែវិធីចែករបស់យើងគឺមានសំសំណងអញ្ចឹងបន្តិចទៀតនេះអ្នកគ្រូនឹងបង្ហាញពីរបៀបនៃការចែកមានសំណងអញ្ចឹងកូនកូនទាំងអស់គ្នាអាចត្រៀមជាមួយនឹងសៀវភៅខ្មៅដៃហើយនឹងជាប់លំហើយត្រៀមចែកជាមួយនឹងអ្នកគ្រូតោះអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរទាំងអស់គ្នាក្រឡេកមកមើលក្រាធាននេះជារូបភាពដែលគ្រូបានគូតាក់ទងជាមួយនឹងប្រមាណវិធីចែកដើម្បីឲ្យកូនកូនងាយយល់ណាចា៎មេរៀនទី16វិធីចែកតចំណុចទី3យើងចូលដល់ចំណុចទី3ទេណាបើតែអ្នកបងចប់ពេលមេរៀននឹងមានបន្តទៅទៀតការចែកចំនួនមានលេខ2ខ្ទង់និង1ខ្ទង់មានសំសំណើនេះហៅថាលេខ2ខ្ទង់ហ្នឹងណាមានលេខ4មួយខ្ទង់លេខ2 1ខ្ទង់ចែកនឹង1ខ្ទង់គឺលេខ5ប៉ុន្តែនៅក្នុងចំណុចនេះគឺការចែករបស់យើងគឺមានសំណើចា៎អញ្ចឹងយើងមើលចំណុចក42ចែកនឹង5អញ្ចឹង42ចែកនឹង5តើមានមេគុណណាដែលសូត្រមេ5ទៅឲ្យមានដល់42អត់អញ្ចឹងតើគ្នាតាមបានចា៎អញ្ចឹងឯក្រុមមាននេះមានដុំអិត4ជួរហើយនៅខែទីដុំទៀតចា៎អញ្ចឹងក្នុងមួយជួរមាន10ដុំអញ្ចឹង4ជួរមាន40ដុំបើថែមទៅខាងក្រៅទីដុំទៀតមាន42ចា៎42អញ្ចឹងគេឲ្យយក42ហ្នឹងទៅចែកនឹង5តើបានប៉ុន្មានអញ្ចឹងកូនកូនមើលលទ្ធផលនៅខាងនេះចា៎អញ្ចឹងក្នុង1កន្លែងមានប្រមាណដុំ2 4 6 5 3ដូចគ្នាអត់ចា៎ទាំង5កន្លែងគឺក្នុងមួយកន្លែងមាន5ដុំចា៎នេះគេអានេះបានមកពីណាចា៎អានោះគឺមាននៅក្នុងនេះដែរប៉ុន្តែគឺយើងហៅថាវាជាសំសំណោអញ្ចឹងចង់ដឹងថាតើវិធីចែកដែលមានសំណោគេចែកយ៉ាងម៉េចទៅតាមណាការចែករបស់អ្នកគ្រូតោះ42ចែកនឹង5អញ្ចឹងកូនសូត្រវា5ទាំងអស់គ្នា5ប្រមាណដល់តោះ5 5 5 2ដល់10 5 3ដល់15 5 4ដល់20 5 5ដល់25 5 6ដល់30 5 7ដល់35 5 8ដល់40 5 9ដល់45 45លើអត់លើចេះនិយាយខលមកម្លេះវិញគឺ5 8 5 8ដល់អញ្ចឹង5 8ដល់40អញ្ចឹងយើងយកដល់40យក42ដល់40សមបានសល់2អានេះហើយដែលគេហៅថាសំសំណងចា៎នេះគេសំណងតែឃើញសូនមកនេះថាចែកអត់បាននៅមានលេខតទៅទៀតតែសម្រាប់ថ្នាក់ផកូនសម្រាប់ទៅនេះយើងអត់ខែងខយទៅទៀតទេគឺយើងទុកសំណងប៉ុន្តែបើកូនរៀនដល់ថ្នាក់ធំធំអញ្ចឹងវាចែកដល់អស់ចា៎លេខខ្លះក៏ចែកអស់បានលេខខ្លះក៏ចែកលើប៉ុន្តែមានការខែងស្ពីអីអោចឹងទៅខែងសូនកាត់ស្ពីអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែកូនកូនគឺយើងត្រូវប្រឈប់ទៅប៉ុណ្ណឹងចាអញ្ចឹងអូឃើញទេអាពីរនេះជាសំណល់ដែលរូបភាពនេះគឺនេះចារូបភាព2នៅខាងក្រៅនេះហើយ8នេះគឺក្នុងដុំកោផាគេនេះចំនួន5ដងចាអញ្ចឹងវិញ8 5ដងស្មើ40សំណល់សល់2អញ្ចឹងដូចនេះ42ចែកនឹង5បានប្រមាណបាន5 8សំណល់សល់ប៉ុណ្ណាសំណល់សល់42ចាអញ្ចឹងសំណល់គឺ2អញ្ចឹង42ចែកនឹង5បាន5 8ចានេះជាវិធីចែកដែលមានសំណល់តោះអញ្ចឹងគេឲ្យយើងបង្កើតចំណោទជាមួយនឹងលេខខាងក្រោមនេះចាអញ្ចឹងរបៀបនៃការបង្កើតចំណោទទោះបីមេចែកយើងឬក៏ប្រហែលវិធីចែកយើងមានសំណល់ឬក៏គ្មានសំណល់យ៉ាងម៉េចក៏ដោយត
ta là miền đại ca bọc cây trồng náo cứ đôi kia cứ đôi kia nát cứ đôi kia chân là miền đại ca bọc cây trồng náo cứ đôi kia chà ta chân lấy thôi chứ cứ hà sấp chay nhân rám làm bầy chân dân bọc cây trồng náo tam vị thị nà ta chân lấy bọc kia lấy nâng lâm xa sinh thân thôi chứ cái đặt thầm ấy chà dương ác tâm ca chừng nào cái chết tương nâng là bác lên đôi chừng nào khăn trọng và dương ban chà chân như nặng thầm ấy lì đá lì đá miên mai đáy lì đá miên mai đáy chừng đuối trong nước và mà đá lên cái dương lên cái kia ao dương một một bậc ca chừng nào chừng nước và má giá cứ chừng nước ha sập đá chừng nước ha sập đá giá niên tròn giá niên tròn mà đáy niên tròn mà đáy nóng mùi bát nông mùi bát miến miến và mà táo chà miến trăng bầy đài chất như thở kẻ lê kia ai ông đây chà ông hơi lì đá miến khai đây cho lượng hai sập đá miến chốt khai đây nông mùi bát miến trăng bầy đài chất như trong xưa thăm bách đầm bầy măng rồi mà bị thịt chay chà nhắc cái sự trời xưa thăm ta miến chốt khai đây mang phần mạc bạch ta miếng cho mai đây bán và mặt bạch bán và mặt bạch chà bà miếng miếng mai đây hai thật đây hai miếng cho mai đây cho một bát miếng một bảy đây chắc ta miếng cho chai nến rám làm bầy chắc con bầy mà mang đâu cứ làm bầy với số tiền bầy nó là bầy đi xuống một càng chay còn bầy càng đó sai sắp còn bầy của mũi đó sai cho còn bầy chắc chân đó nếu sai sắp rám làm bầy chà chắc số đó bầy ba nó mà bà này cứ là chay chắc số đi tầm đáng là chia đó là chay thì tầm mũi chả đi nữa sớt buồn rám thì chay thì mũi sợ buồn chất bắp đỏ làm bấy được sợ được sợ pin ní cái chay cái bạch muối được sợ bút buôn đỏ bút sồn chân niên trong hai tay ban cầm luôn làm mùi bạch hay cho có hết ở ok chứ được sợ pin pin đầy chà chân cứ mà nâng làm làm mùi con tay dưa con trong hai tay đâu còn nằm sai cho bà tay bị pro kê nên không chụp lần ní kia trong ai cô chết bằng cao nơi chấm chồng nào ta bằng ca chồng nào giảm mệt thì đặc biệt đi ca trao xưa giảm mệt chân cái ấp thần ca dương nó bằng mặt sai tì ta mà dương trong nó bằng mặt sai tiếp cửa lớn tì nè mà ta ở đây là sùng khánh cái con rơi chết pha trăng lê cha con rơi chết pha trăng lê là cái áo ấy nâng với thi nông ca trao xưa là bày bàn bà mang vị khí bà mang vị khí chay chà chân nơi trong đặc biệt đi ca bằng ca chồng nào là bao dương nơi trong màu ní cứ dương bằng ca chồng nào ban một phần đăng cha ban phần đăng hay nơi trong video này mê riêng là bao dương nơi ngày ní cứ nơi thủ trọng mà cốt đăng phi đặc biệt đi ca chạy lên miền sóng sầm nào công chứng ngò tha ôi nè thủ sai sơ phí chạy được ra mang mà tới công nghệ mê thẻ mà mê lên sai phí không thật thương mấy nhạc rú chà cứ khi sao mình cắt cứ cứ bái bài đi cứ như sau đây lấy cơ mấy cầm hồi lướt lấy đây là nàng chay chà như sống chất phát hoa dương đó là bấy miếng gió sầm nồng chà ní cứ chia đồng nghiệp này cá chay lên miếng sầm nồng hai thằng ní cứ chia đồng nghiệp này cá bằng ca chấm chồng nào con thử chăm ha chồng nào miếng sầm nồng ở đấy chồng nào miếng sầm nồng ở đây đồng nghiệp này cá bằng ca chồng nào ở miếng lẹ thằng nào không không nghe tiền
ta bà sân chìa cơ mà vì thị này càng cháy từ dương mê lại cái bản khóc nia đây bà sân chìa mình sống nót sống nót dương được sống sơ và mình sống nót cứ sống nót dương được sống tạm lên đầy nếu nơi sót của con bị dương thuộc càng cháy thay chà chắc sân thân tha cảm ơn với tờ ô là bọc con được nông màu ni con tốn và có chìa ăn vô lên khâm xá chứ bà thay bà sân chìa con cái thăm ô ạ con vô tới con ăn bà sập hơi hơi riêng thua lệnh chạy ở bà trang tốt hai bà nơi tài miên trong ngọt tiết thì con có ai xua này cụ mà đi không tên lịch làm phải dư nát chà chân nên nó mong đi thì cũng xong mình chọc trong bộ phần đi hai với tàu đi chọc tiết sáu từ từ học mía ai nên sổ xây không xa mê riêng nát sổ xây không xa mê riêng cho tụi nó sắp hứ thì đừng được chìm bà con hai mẹ cụ nâng đặt cho các tiết nơi tâm tên lịch làm bà con cô tụi học mía nát chân và có pin mưa với tổ nên cháu của con anh hai cái cảm trang nên không telegram nặng bị bệnh dương học nghĩa hỏi chăm thôi đồng nam sai chẳng học nghĩa hỏi thọ nhà mà được của mình chân nên không mau đi nên bị liệt ngày cột đi nên phụ xung mình chọn trầm đi hai dân chụp nghĩa nên mau mua và to tiết chỉ mua nên cùng chia phía sáng thì sáng mai chà chân trong cái tổ nên hỏi còn bé đến hai chân bơ con cô từ đầu tiên là hạt ngày trăng và có cái đầu chiết hai sờ bài đó chân xong và chọc trầm đi nát.